Mukombozi namubwiye yuko igituma arinda umuntu ashobora gufata miliyoni 2 ngo agiye kwitoza azi ko atazotsinda, kaziheba ngo zice mu kigega ca leta. Yambwiye ngo ntaco kizimaze bagiye mu kigega ca leta, ngo ntazobura ico akora. Urumva yagiye muri concert, araraba abantu baje kumurorera ingene bangana, aca avuga ati: "Ayo yose n'amajwi yanje." Mugabe ikibazo, Sat-B nawe yaciye nawe ahamagara indi concert, hacagenda ba bandi nyene. None abamukombozi n'abande, aba Sat-B n'abande? Nari nzi ko twajabutse. Kandi nimba agiye kuba député honyine bisaba ko n'umuntu ashobora guhigwa, umuntu afe, umuntu agira ikintu afuma, ndabivamo. Ese iyo mfuye ntabaye député hari icyo nzohomba? Hari umuntu azobura ijuru kubera atabaye député? Ko ntigeze mba na chef na délégué de la classe, hari icyo nabuze? Sinahigije amashuri? None icyahe babona yuko ubwo butware babona yuko bwotuma nshikayo hari amaraso y'umuntu asesetse ngaho? Ese ubona jewe nzoba ngiye gutwara iki? Kubera ko ngenda mperekejwe n'amaraso, kubera ko idushika hiyo? N'icyubahiro kwe ndasabye bishoboka, ndazi yuko ari mu bantu bifuza cyane ko amatora agenda neza cyane, kandi ubu hari n'abandi bavuga no mu ma bureaux de vote ngo bazoza bararaba, ngo bazoza bajya n'amakarata yabo. Je turiko tuhiganwa kugira ngo tugende gute? Eske bibaza yuko jewe jonyene nokwemera gutwara abantu batankunda? Oya. Kubera iki? Kubera ko bica mumpa akazi kabiri, akazi ko kubakorera n'akazi ko kubumvisha ko meze neza. Kubera iki? Kubera iki ngenda kurwana izo ntambara? Kubera iki tugifise politike? Jewe sinzi kweri. Umuntu arahunze, umwana w'abandi nk'ubu ariko abahiye, ariko yinyegeza waye igihanga, kubera gusa abantu ngo kubera gusa amatora yabwira abandi mutore Mukombozi. None cyari ikibazo? None basi nimba jewe ndi mubi, basi bambwire, je ndabivemo, abo bantu bibereho. Amaze igenda neza, ariko icyo dusaba cyane cyane ko amatora yogenda neza. Ku rubuga baranyorohereza, sauf gusa ahantu hamwe Bukinanyana ntitwaciye. Chef de zone hari mu ijoro cyane, turavuga reka turyame ngaha, aranka, ariko naho nyine cyari ikibazo cyane. Biranyorohera kweri, gusa nyine ku banywanyi banje nibyo nguma numva benshi bariko baragira ibibazo cy'ibitoki za Gihanga, hari n'abariko barakangwa. Je sinzi, Abarundi ntibaramenya gutandukanya amahitamo ngo atari urwanko. Nicyo nkunda kubabwira: mbe igihe papa yahitamwo mama, yaranka mama wawe? Iyo hageze amatora akaba hatanguye injyane n'abari abagenzi, ucuti ugashaka gufa. Sagiye nibaza yuko kandi ubona nyine icyubahiro yaravuze yuko abantu nk'abo, kandi abo bantu nk'abo, je nibaza yuko nosaba ko leta, ndazi yuko ifise amategeko yabahana, ariko binashobotse ahantu bafise izo ngeso bashireho n'igisoda, kubera nabo n'intambara, kubera bagiye kuducanisha ngo twebwe Abarundi uyu munsi tugatangura kuryana, uba ufise umugambi wo kuturya twese acaronka inguvu. None kubera ko amatora atatubera inyishu, abo bantu dukwiye no gukoresha igipolisi, igisoda nyene, kubera ko intambara zacu zagiye ziratanga urugo, abantu bajyana umutima, uwundi nawe akavuga uti: "Oya, sinemera." Hari abanumaye n'abandi bavuga: "Sinemera." None kweri Uburundi ibibazo bufise, tujye kongera ko ibindi? Ushaka kubaka étage y'ibibazo, ubundi bukeneye inyishu. Icyo kintu kirambabaza cyane, kubera ko nari nzi ko twajabutse. Kandi nimba agiye kuba député honyine bisaba ko n'umuntu ashobora guhigwa, umuntu afe, umuntu agira ikintu afuma, ndabivamo. Ese iyo mfuye ntabaye député hari icyo nzohomba? Hari umuntu azobura ijuru kubera atabaye député? Ko ntigeze mba na chef na délégué de la classe, hari icyo nabuze? Sinahigije amashuri? None icyahe babona yuko ubwo butware babona yuko bwotuma nshikayo hari amaraso y'umuntu asesetse ngaho? Ese ubona jewe nzoba ngiye gutwara iki? Kubera ko ngenda mperekejwe n'amaraso, kubera ko idushika hiyo? N'icyubahiro kwe ndasabye bishoboka, ndazi yuko ari mu bantu bifuza cyane ko amatora agenda neza cyane, kandi ubu hari n'abandi bavuga no mu ma bureaux de vote ngo bazoza bararaba, ngo bazoza bajya n'amakarata yabo. Je turiko tuhiganwa kugira ngo tugende gute? Ese bibaza yuko jewe jonyene nokwemera gutwara abantu batankunda? Oya. Kubera iki? Kubera ko bica mumpa akazi kabiri, akazi ko kubakorera n'akazi ko kubumvisha ko meze neza. Kubera iki? Kubera iki ngenda kurwana izo ntambara? Kubera iki tugifise politike? Jewe sinzi kweri. Umuntu arahunze, umwana w'abandi nk'ubu ariko abahiye, ariko yinyegeza waye igihanga, kubera gusa abantu ngo kubera gusa amatora yabwira abandi mutore Mukombozi. None cyari ikibazo? None basi nimba jewe ndi mubi, basi bambwire, je ndabivemo, abo bantu bibereho.